Къӕвдаджын рӕстӕг куы скӕны ӕмӕ хӕхтыл цы мит ис, уый тайын куы райдайы, уӕд цӕугӕдӕттӕ рагуылф кӕнынц. Тӕссаг уавӕры бафтынц нӕ хъӕутӕ. Уымӕ гӕсгӕ былгӕрӕттӕ фидаргӕнӕн куыстуӕттӕ ныртӕккӕ сӕ тӕмӕны бацыдысты. Ӕмӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй, дам, зӕгъӕм, Дзуары хъӕуӕн тӕссаг нал у донивылдӕй. Уӕвгӕ, куыстытӕ цӕуынц канд Фиййагдоны нӕ, фӕлӕ ма Хохы Карцайы цӕугӕдоны былгӕрӕттыл дӕр. Кӕнынц сӕ цалцӕг, аразынц дзы бетонӕй конд донуромӕнтӕ. Ӕхсӕвӕй-бонӕй куыстытӕ не нцайынц. Нӕ уацхӕссӕг Хуасдзауты Алинӕ дӕр цӕугӕдоны фӕрстыл йӕ цӕст ахаста. Резинӕ цырыхъхъытӕ, ӕвӕццӕгӕн, иу ӕмӕ дыууӕ хатты не рхъуыды кодта. Фыййагдоны цӕугӕдӕтты былгӕрӕттӕ фидар кӕныны куыст кӕнын райдыдтой мӕйы райдианы. Нӕ республикӕйы экологи ӕмӕ ӕрдзон ӕвӕрӕнты министрады техникӕйы цыппар иуӕджы ныртӕккӕ кусынц Сыгъдӕг Мады Майрӕмы куадзӕны Алайнаг моладзандоны цур. Канд былгӕрӕттӕ нӕ фидар кӕнынц, фӕлӕ ма Аланийыл дзуӕрттӕ куы бафтыдтой, уый 1100-азон юбилеймӕ дӕр моладзандоны алфамблай цӕттӕ кӕнынц. Кӕмдӕр дондзӕуӕн дӕр ссыгъдӕг кодтой, хиды ран дӕр ӕмбӕлгӕ куыстытӕ бакодтой. Грунттӕ раципад кӕнӕм, сыгъдӕг кӕнӕм мынам территоритӕ, фӕндаджы былтӕ. Хорзы куыстытӕ кӕнӕм. Стӕй йӕ цӕмӕй дон ма ныхса, уый тыххӕй йӕ дурӕй бахгӕнджыстӕм йӕ былкӕрон, цӕмӕй йӕ дон ма ныхса. Ацы хъӕу кусӕм мӕй райдайӕнӕй. Йӕ фыццаг хайын фестӕм ӕрманынджы иуӕй-бӕрзизмӕ Хуыцауы фӕндӕй мӕй кӕронмӕ хъуамӕ фӕуӕм. Уыимӕ ма куыстытӕ райдыдтой Хохы Карцайы дӕр. Тӕссагдӕр рӕттӕй иу у. Комы бирӕ цӕугӕдӕттӕ ис, бирӕтӕ дзы Карцадонимӕ сиу вӕййынц. Уымӕ гӕсгӕ донивылдтытӕй арӕх тӕссаг вӕййы. Цалдӕр азы размӕ донивылд хӕдзӕрттӕ йӕ разӕй ахаста. Уыимӕ ма цӕугӕдон ӕмӕ фӕндаг иу ӕмвӕзадыл сты, уый хорз нӕу. Донвӕд арфдӕр кӕнынц, цӕмӕй тӕссаг мауал уа. Ӕрвылбон дзы кусынц техникӕйы дыууӕ иуӕджы. На данном этапе Ныртӕккӕ нӕ куыстӕн йе ртыккаг хай фестӕм. Зынтӕй нын цӕуы размӕ, уымӕн ӕмӕ къахӕн куыстытӕ бынтон ӕнцон не сты. Бынӕттон цӕрджытимӕ дӕр кусӕм. Уыдон дӕр нын фӕзӕгъынц, тӕссагдӕр ӕмӕ базилинагдӕр бынӕттӕ кӕм сты, уый. Фӕлӕ ам бынатмӕ ӕххӕстӕй ӕркӕсын хъӕуы. Ныртӕккӕ донвӕд арфдӕр кӕнӕм кӕм иу метр, кӕм та фылдӕр. Донвӕд лӕгъз кӕнӕм. Ввахс куыстытӕ хъуамӕ кӕронмӕ ахӕццӕ уой мӕйы кӕронмӕ. Ныридӕгӕн былгӕрӕттӕ фидаргӕнӕн куыстытӕ фесты Дзуарыхъӕу, Къодахджын, Дӕллаг Саниба ӕмӕ Майрӕмададжы. Ӕнӕхъӕн афӕдзы дӕргъы дӕр министрады кусджытӕ тӕссагдӕр рӕтты уавӕрмӕ ӕппынӕдзух сӕ цӕст дардзысты. Ног техникӕ та фадат ратдзӕн фӕстиуджытӕ ӕвӕстиатӕй аиуварс кӕнынӕн. Хуасдзауты Алинӕ, Каджаты Алыксандр, ахӕм хабӕрттӕ.